yeux, imprégnés de réalité. Une couleur d'absurdité dans les mots que chuchote un monde invertébré qui chahute un néant dans ces cœurs qui partent en lutte. Ô inconnu, bel immonde, je veux bien te satisfaire. Et inconnu, bel immonde, je veux percer tes mystères. Je vois l'homme de la lune qui a une veilleuse à ciel ouvert dans ses nuits de galère. L'accordéoniste bébé qui a pas les mains assez grandes pour pianoter et qui demande des sous pour bouffer dans un pays plein d'indignation quand on fait de lui de la chair à pognon. Je vois cette femme tatouée par le sang à ses chevilles, car des yeux habiles ont dénoncé la brise importune qui a dévoilé le début de son mollet, ou le fait qu'elle était brune. Celle-ci est reniée, car elle a osé insoumise avouer les coups, faire ses valises pour que sa fille ne croie pas qu'il faut se taire dans ces cas-là, sans qu'il se vautre pour qu'une autre devienne objet. Il y a celles qui ont posé les chaînes, gardiennes des luttes ignorées. J'écoute le bruit des pioches et du fric qui passe dans les poches quand nos campagnes sont agressées, quand certains veulent les garder, quand nos champs transpirent à l'idée de sentir un avion décoller pour peut-être voler un coin de ciel à des gens sous le soleil qui ont tenté, un peu pareil, de te construire, ô inconnu. Je sens l'angoisse quand on parle de ceux qui font l'impasse sur l'essence ou l'existence à déserter, où ils préfèrent se sacrifier contredisant leur vérité. Ils mutilent des luttes en péril en s'abattant trop violemment en face. D'autres croyants étant leurs droits, érigent des ombres en forme de croix. Et s'en vont tant qu'en avant, reprendre les guerres de 300 ans, quand la technologie surveille des gens, croyant à la magie, à la fiction du pays des merveilles. Passant le mur de béton, les miradors sont prêts, alertés par des chiens, bien ou pas intentionnés. Autre pays, où pervertissent des idées de possession, où régissent des fous qui ont perdu de vue leurs ambitions trop hautes, qui se créent des apôtres et réinventent les scènes afin de construire une veine artificielle et armée. Un mur, comme pour s'assurer que reste bien la maladie de contempler des assouvis. Un mur, comme page d'illustration, que l'humain reste rébellion. Il dessine des clés afin de briser les serrures de deux mondes à la fois. C'est parallèle qu'avancent leurs pas. Je dis bien sûr que ça va pas, mais qu'il faut pas en rester là, que dans sa course accélérée, le monde devient théâtre des opprimés, qui restent encore incertains, et qui portent l'art comme bouclier, qui n'ont pas plus que l'amour pour parler aux canons de guerre, qu'une chanson pour combattre les tambours d'un système qui s'installe, de ce truc bien trop lourd qui s'emballe, qui déraille et qui baille, quand on parle d'humanité, et d'autres principes à inventer, et pourtant, il y en a de plus en plus pour qui tu deviens familière. Ô inconnu, porteuse d'ondes, tu fais de nous des artistes. Ô inconnu, bête féconde, on te crée, on te lutte, on t'existe.